Empaka z'abasikauti ezihindiire omu kampu yaabo erikushangwa omuri Kitagata tauni kanso omu disiturikiti ya Sheema kandi amashomero garikurenga nkaaga nigo gazetabiremu. Etyo Katete High School erikushangwa omuri Kyagaju nikwo kuzisinga barikutwara ebikopo bibiri ahari bishatu. Okatraininga omwana nakunda eihanga rye, nakunda ekyaro kye, nakunda abazaire be, nakunda omuntu weena. Tu, okatraininga omwana atarikwahura, no discriminate atakugira ngu ogu n'omukiga, ogu n'omunyarwanda, ogu n'omujungu, ekyo kiri omu kintu eki kimwe. Ekyakashatu, okuba self support. Eliphaz Bampata orikukurira eby'obusikauti omu disiturikiti egi naagira ngu akatikinuka kakiri kabisi ngu n'ahabw'ekyo tihaine eishomero ninga omuzaire oshemereire kuzibira omwegi weena okuza omu busikautu. Okuba eky'okureeberaho ky'abandi, discipline niyo first kugira ngu oine emicwe niyo tukwebembeza. Okworora abaana bakagyenda gye bakakura gye kuruga ahansi kugyenda ahaiguru. So ninkunda kubamanyisa ngu omuri Katete High School talents z'abaana zoona nitugyezaho kureeba ngu zaaba developed, twazidevelopinga zarugayo nk'oku kishemereire kuba. Ijo omu term eyahweire mukatureeba tukazamba omupiira twahika n'aha national twahika aha region level. Abeegi aha ishomero rya Katete High School abasingire obukodyo, emicwe hamwe n'okworeka entaranta nibagira ngu ekibareeteire kusinga n'okugira ngu ebi babaire nibatendekwa nibyo barikusiiba nibakora aha ishomero. Batwegyeise nk'okuguma tukakuuma eby'obuhangwa byaitu, okuba abeebembezi barungi, okurisipekitinga eihanga ryaitu n'okukunda bagyenzi baitu. Oku twakubaasa kutuura na bataahi baitu, oku twakubaasa kurinda environment ei turimu, oku twakubaasa kukwatanisa na bataahi baitu, oku twakubaasa kare mbwenu ka tugire haabaho nk'embeera mbi omu ishomero ryaitu, oku twakubaasa kugiteeka omu nkora. Aba nabwe baasiima mukuru w'eihanga Yoweri Kaguta Museveni hamwe n'ekitongore ky'eby'obwegyese ahabw'okuguma nibata sente omu puroguraamu y'obusikautu. Ni mingi kandi bagatairemu baatureyininga ekikumara. Mbwenu ninkunda kubasiima munonga kandi eki bagiire kuronda nitureeba ngu baakireeta. Amashomero ashatu kuruga omu disiturikiti ya Sheema nigo gatoorainwe kuza aha rurengo rw'eihanga kandi aga harimu Katete High School, St Charles Lwanga hamwe na Nganwa High School. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.